Okuhabura oku kwemirwe Sheikh Rajab Ahmed Mwesigwa obwo abaire nayegyesa aha kusaara okubaire aha muzigiti gwa Ijuga Ngoma omuri Nyamuyanja Isingiro. Ogu hoona ahabwire abashaija ngu omurimo gw'okureeberera abakazi n'abaana gukabakwatsibwa Ruhanga nikwo kubahabura okukora emyoga yaabo. Kureeberera abakazi baitu nari shi abashaija kureeberera abakazi baabo. Omubaka Muhammad swalla Sallama naatugira ngu Kullukum Ra'i, ngu buri muntu weena n'omureeberezi, ekirikumanyisa ngu Ruhanga naaza kubuuza aha runaku rw'emperu, araabuuza iwe omushaija omukazi waawe okamureeberera ota? Rdc Lilian Ruteraho nawe oyegaitsire aha kusaara oku, asiimire Sheikh ahabw'ebigambo bye kandi nawe ogizire ngu omu kushomesa abaana hatabamu kushoroora n'ahabw'ekyo bashomesa aboojo n'abaishiki. Okushoma n'ekintu kirungi. N'ago amaani agu turikure nitugambisa, mutagira ngu nituba turi itwe. Nooshoma ogire eki waayongyerwaho. Mbwenu omu kushoma, omu kukora ebi murikukora, mushomese abaana baanyu. Hoona ogahabwire ngu hatabaho okushoroora omu madiini na munonga omu kwombeka amaramizo. Okwegaita kw'omu maramizo. Ahabw'okuba waaba nooreeba ndi aha, nyizire kushaba naimwe, tikugira ngu n'okugira ngu nyine ekiteekateeko ky'okwesimba kwonka. Kureka amaramizo, gavumenti neekwatagana n'amaramizo, oba n'ekanisa, oba n'ekereziya, oba n'omuzigiti, twena tushemereire kuba nitwegaita tukakorera hamwe. Gashakwa Ruth Nuwamanya.